Ahee, mina Iza Swaka Chauke a ka YouTube channel ya Swaka Chauke TV ni ba mandla ni velela ka vanhu hinkwavo lava nga nghena va subscribe kumbe vanhu lava sapotaka kumbe ku rhandza channel ya Swaka Chauke TV. Na khensa mina endla ni va munhu hi ndlela yo fana na yaleyo so ko va timhaka ta minkarhi nyana hi nga yi kumakumi kahle but swi kona swo hlayanyana leswi a hi fanele hi swi vula kumbe leswi a hi fanele hi swi tshovelela tshovelela ku va vanhu va ta kota ku swi twisisa kumbe ku swi langutisa hi ndlela yin'wani kumbe ku va hi vonisana tanihi Vatsonga tanihi vanhu hinkwenu hina hi rhandzaka ndhavuko wa Xitsonga kumbe ndhavuko wa Afrika xikan'we na music wu ri wa Xitsonga. Mo ni sungula so mina I'm not happy hi line up liya ya lava nga ta va kha va tlangela siku leriya ra ti-award ta ka radio ya hina ya xirhandzwa ku nga Munghana Lonene FM. The reason why i ku na tinqambi to fana na vo Zozo mo ni vulavula ngopfu hi Zozo na ku twisisa na ku swi tiva ku Zozo i nqambi ya khale i legend kambe i legend ya mani i legend ya rixaka rihi so loko ku ri ni loko ni ya ni ya cheka ni kuma ku a hi legend ya rixaka ra hina kambe ku nga ri ku hlawula ndluwa aka hove ku ri ku pimapima tanihi ku hi na tona ti-legend na hala ka hina a ka rixaka ra hina leti a ti fanele ti rhambiwini ku nga rhambiwangi yena Zozo kumbe loko ku ri ku va rhambi Zozo va koti ku fevhara na hina ku va ku ri na ti-legend ta hina Vatsonga tanihi ku i ti-award ta hina Vatsonga. Okay, a hi yeni hi ya langutisa ku na vanhu vo njhe hi vo Penny Penny Papa Penny is one of the legends hi wun'wani munhu loyi a fita ku a va a ri kona ka space lexiya ku nga vekeliwa Zozo. Ku na tinqambi to njhe hi vo like va tele ngopfu vanhu lava a va fana va ya tlanga va tlangela timhaka letiya ta ti-award letiya ta hina va Vatsonga. A hi vulavuleni hi vanhu vo njhe hi vo MC Mabasa i tin'wani tinqambi leti ku nga khale ti ri kona leti ti nga wela kumbe ti nga contribute ngopfu aka music wa Xitsonga leti a ti fanele ti rhambiwa ma vo. Ku na vanhu vo njhe hi vo Percy Mfana like i ti-legend i vanhu lava ku nga khale va ri le ka music wa Xitsonga lava a va nga teka na yona Munghana Lonene va yi veka kun'wana because radio ku va loko radio yi tlanga music wo borha na vanhu swi nga endleka yi va luza so those people va contribute ngopfu ka ku va Munghana Lonene yi va yi ri hi ndlela leyi nga hi xiswona ka siku ra namuntlha so that's my concern. Kambe i radio ya kahle ene radio ya hina radio leyi hi rhandzaka hi ndlela yo fana yaleyo so let me jump ni ya ka Makhadzi. Ku na fill up kumbe ku na Makhadzi u kunguhate ku la ta endla ntirho wa yena festival yo karhi leyi nga ta va yi ri kona a Giyani en'hwetini ya December a na ha ri sure ngopfu hi date ya kona but then hi ku ya hi mina ku na ti-high chances ta ku Makhadzi stadium xa Giyani a nga xi tati a xi tatile xitediyamu xa ka Makhuva yes, it was very nice ni swi vonile ni tlhela ni swi bala mavoko na mina hi ndlela yo fana yaleyo but then the thing i ku Makhadzi Vatsonga va n'wi rhandza kambe va nge choose Makhadzi over Benny Mayengani va nge choose Makhadzi over Mr Post va nge choose Makhadzi over Dr Thomas Chauke over anyone wa ti-legend kumbe wa vanhu lava va nga le va nga busy va nga le ku trendeni ka music wa Xitsonga eka nkarhi wa sweswi. Why am I saying that? Loko these guys o ka a nga va nghenisi ka line up o nini loko o ka a nga va nghenisi ka line up vanhu lava ni nga va hi vona u onhini Makhadzi va those guys va ta tlhela va create tigigi hi masiku lama fanaka na mhoma lamaya kumbe hi siku leri fanaka na rona leriya ri nga ta endla a nga ta endla festival hi rona. Yeah, so the very same Benny Mayengani, the very same Mr Post, the very same Dr Thomas Chauke kumbe tin'wani ta tinqambi ta Xitsonga ti ta endla tigigi December. Ti ta va ti ri na tigigi ta ku hambanahambana of which swi ya endla ku fill up kumbe festival ya Makhadzi yi nga tali tanihi ku yi ta va yi ri le Giyani. So hi to ti-chances ta kota. And to give you another example, ku vi na gigi yin'wana a yi ri kona kumbe festival yin'wana a yi ri kona a Saselemani Stadium. I think it was last year, if I'm not mistaken. If not early this year, yeah, it was last year. Makhadzi a ri kona aka gigi yaleni va vula ku yona u rhangi a perform, like va rhangi va nyiketa Benny Mayengani chance ya ku perform. So Benny Mayengani a performa, and then after loko Benny Mayengani heta ku perform ku ya nghena Makhadzi. So what, guess what, leswi nga endleka i ku loko Benny Mayengani a huma na vanhu va ku tala va humetela laha stadium, Makhadzi a sala a performa na vanhu vatsongo kumbe vanhu vatsanana. Leswi vulaka ku yini? Leswi vulaka ku ngwenya yi na matimba loko yi ri le matini. Sweswo swi vula yini na? Swi vula ku Makhadzi u na matimba a vavhendeni kumbe laha ku nga na Mapedi kumbe Malobedu, hi ku hi vo va rhandzaka ngopfu music lowuya. So na Benny Mayengani u na matimba ngopfu loko a ri ka Matsonga, loko se i kha ni compare na tinqambi leti ta tinxaka timbe, ma vo. So hi leswi nga ta endleka ku ya va na problem leyi kulukumba aka festival leyi nga ta va yi ri kona, yi nga ta va yi ri na Makhadzi a Giyani, hi ndlela yo fana na yaleyo. So ni ta komba ku minkarhi ya ku subscribe sweswo ko mavonelo, a hi nyipi, hi nga lwi swo ka swi nga ri swa ka hina hinkwenu. Komba minkarhi ya ku subscribe.